saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ saa sya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba mwendonĩ wa saa 3. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Nĩtũkũelesya maũndũ me kĩvathũkany'o na aa nĩ amwe katĩ wa asu. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Tunashukuru mama wetu Gavana Wavinya kwa kututengenezea hii barabara. Kamwĩla nambĩĩisye ya MYS. Ketha ve program ĩneekiwe ĩtonya kũtethya mũika witũ, nĩw'o ũsu. Nataka niifanyie Machakos kazi ikuwe city. Ngavana Wavinya ndeti kũtwaĩĩsya ndambũka ya maendeeo aivingũa mĩlatĩ kĩvathũkany'o kũmuna mwene nthĩ. But the national government has decided that 11.7 billion Kenya shillings of this money that we are giving you is going to CAIPs. If we devolve the functions and the money, then there will be enough for the counties. Maseneta kũtũla mũtĩ mbunge nene mayasya nĩ kũvinyĩĩa silikalĩ sya kaunti. The Ebola case in DRC is a source of concern for Kenya, as it is a source of concern for all people globally. Mũsumbĩ Ruto kwasya nthĩ ya Kenya nĩyũmbanĩtye kũkita na ũwau wa Ebola ũkavika vaa Kenya. We are together in the broad-based arrangement, but we are sure in our arrangement that we are going to seize power in 2027. Na Oburu Oginga kwasya ODM yenda kwĩkala na Mũsumbĩ Ruto nũndũ yatiwe vu nĩ mũtũtia Raila Odinga. Vilingi wa maũvoo. Aya, tũlike tũmanyĩthye twambĩe na ĩkũlyo, nũkwĩtĩkĩlana na maseneta kana mbunge nene nĩ kũvinyĩĩa ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũko? Nũkwĩtĩkĩlana na maseneta kana mbunge nene nĩ kũvinyĩĩa ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũko? 23915, ũtũmani mũkuvĩ wa mbee na Mũtongoi TV, mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ twambĩĩsye, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ungu wa ũtongoi wa ngavana wa kaunti ĩĩ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩyĩendee na kũvĩndũa ũthyũ wa kaunti ĩĩ kwĩsĩla kwa mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya maendeeo maũndũnĩ ma malelũ, mwĩana wa masoko, ũiiti mwaĩlu, kĩw'ũ, ũĩmi, kũkĩlya mũika vamwe na maũndũ angĩ. Wavinya nthĩnĩ wa ndambũka sya maendeeo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o nũvingũĩte mĩlatĩ ya kũtethya mwene nthĩ na kwaĩlya kaunti ĩĩ, aithingĩlĩĩla kana nũkwĩanĩsya mawatho onthe ala wathĩte ene nthĩ ma Masakũ. Mũandĩki witũ wa maũvoo Susan Kavili nũtũmbanĩsye ngewa yĩ mwanya ya ũndũ kaunti ya Masakũ ĩendee na kũvĩndũka ungu wa ũtongoi wa ngavana Wavinya Ndeti. Ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩũendee na kũĩkĩĩthya maendeeo kauntinĩ ĩsu nĩmethĩwa kwĩsĩla mĩlatĩ kĩvathũkany'o ĩvo ũiiti, ũtheu wa mawĩthyũlũlũko, ũĩmi, waki wa malelũ kwĩvo kwĩkĩa cabros, vala mĩlatĩ ĩsu yanakavĩtye kaunti ĩsu. Nilikuwa naangalia miradi ya Machakos kutoka mahospitali, barabara, mashule, na hata hapa town nilikuwa nakuja kuangalia maneno ya cabros. Zile cabros tumetengeneza kuweza kuinua face ya Machakos County. Pia tumeweka street lighting. Na ningependa kusema hii Machakos nataka niifanyie kazi. Nataka niifanyie Machakos kazi ikuwe city. Machakos lazima ikuwe city kama Kisumu, kama Nakuru na kama Mombasa. City ya Kenya, city ya Kenya ilianzishiwa hapa Machakos, si ndio? Machakos ndio ilikuwa city. And we must bring back the glory of Machakos. City irudi wapi? Hapa. Hii project ya drainage system ya pamoja na slabbing ya Titot Restaurant ama the area in front of Titot imesaidia sana, especially wakati kulikuwa kunanyesha, the drainage was a bit floody na ina cause commotion wakati customers wanataka kupark magari, 'cause hiyo drainage system ilikuwa inafurika, inakuwa hata huwezi kuona mahali unaweza pitia. Lakini after hii project ianze, tumeona maji ina flow vizuri. Gavana amefanya kazi mzuri kwa kuangalia hii kazi na akashughulikia. So tunafurahia, tunasema ni asante sana kwa serikali yake. Kabla Kabros sijakuja, kwa sababu hapa ilikuwa flood sana hapa, hata matope, hata wajua, hata sisi, hata magari ikiwa hapa, hata ilikuwa naenda na magari na maji hapa, kama tunalinganisha hata na Nairobi, kwa sababu sasa hapa drainage iko sawasawa, matope hakuna, lakini tumeshukuru kwa sababu imekuwa sasa safi. O ĩngĩ, silikalĩ ĩĩ nĩendee na kũkĩlya ũiiti kwĩvo kwĩthĩwa na mĩio mũvanu ya wĩa na kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmeĩtwa. O na ũu wĩ o vo, kũĩkĩĩthya nĩmekĩa mĩtao ya kũtwaa kĩw'ũ kĩthokoanu na kwĩkĩa mĩveleki. Implementing the awareness strategy, every woman, every child, everywhere, in order to reduce the maternal and newborn morbidities and mortalities. In the support of our governor, Her Excellency Wavinya Ndeti, chief officers and directors, the governor has been able to upgrade maternity units and also build new maternity units. Among the strategies that we have employed by the support of Our Excellency Wavinya Ndeti, the governor, we have been able to be provided by top-notch equipment. Ambulances have been refurbished, and also we have bought advanced ambulances. More nurses have been employed to support in performing the deliveries. Nashukuru gavana wetu Wavinya kwa kutufungulia maternity. Tulikuwa hapo awali, tulikuwa napata shida mingi kama mtu, kama mama mjamzito. Mahali tungejifungulia ni kama Level 5 ama Mtituni, na ni mbali, si karibu. Silikalĩ ya Gavana Wavinya ĩngĩ no yĩendee na kũkĩlya ũĩmi na kũtetheesya aĩmi. Tũvandaa sukuma, tũkavanda mbemba, tũkavanda manyanya, na syĩndũ isu syonthe tũitwaa ndũnyũ. Na syĩndũ isu tũita itumĩsya fees, na kwitũ kũiĩwa. Kwoou ndikũtũngĩa ngavana mwanya wĩ mũvea wĩ mwanya. Tunashukuru mama wetu Gavana Wavinya kwa kututengenezea hii barabara. Tuko na miaka mingi tangu hii drift iwe itengenezwe, ilitengenezwa na ikaharibika, ikakatika. Hata motorbike haikuwa inapita. Hata sisi kutembea na miguu tulikuwa tunatembea, ukifika hapa unaanza kuenda ukijishikilia kwa mchanga juu utaanguka. Sasa tunashukuru mama kwa vile ametutengenezea hii barabara. O ĩngĩ no yũkĩlĩtye amũika kwĩsĩla walany'o wa Machakos Youth Service kwĩkĩĩthya nĩmasoma na makwata mawĩa. Madam Governor, wĩa ũla natesye wa MYS, nĩtũnaonie syana ila inaumie. In fact, nĩmayombanie kuma uniform mpaka tool kits. Ketha nĩ saloonist, aendete straight away akavingũe wĩa wake. Mechanic the same. Ũjusi w'onthe, kĩla mwana ũla ũnendaa ũnasomeie, nĩ program ĩtonya ũmũtethya maishanĩ make. This tour reaffirms my commitment to delivering transformative development that improves livelihood and enhances services delivery for our residents of Machakos County. While some challenges and attempts to derail these efforts exist, my focus remains firmly on safeguarding the public resources and ensuring that every project delivers value for the people of Machakos County. Where necessary, I will make decisive executive decisions to protect public funds. Priority is and will always be the welfare and prosperity of our people of Machakos County. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili. Mũvea Kavili twĩthi kwa mwaka ĩtina wa wĩw'ano katĩ wa mbunge ya Senate na ĩla ya katĩ kũvathĩa silikalĩ sya mũtiũko silingi bilioni 428, maseneta nĩmaendee kũtũla mũtĩ mbunge ĩĩ kwa kwĩthĩwa iivinyĩĩa maũthũkũmi ma silikalĩ sya mũtiũko. Seneta wa kaunti ya Makueni Dan Kitonga wa Manzo aineena nthĩnĩ wa syĩkalo sya mbunge ya Seneti nĩwaweta kana ve na vata silikalĩ nene kũlekya mawĩa ala maĩlĩte kwelekela silikalĩnĩ sya kaunti. Ndeto syake sikwatwa mbau nĩ seneta wa kaunti ya Ilovi Edwin Sifuna mwaka mweũ ũselela. Vatielye masaa mavũthũ minista wa kĩnandũ John Mbadi kũsoma vajeti ya ũthũkũmi wa silikalĩ wa mwaka wa 2026/27, mbunge ya Seneti nĩyĩendee na kũtetea kĩnandũ kĩla silikalĩ ĩvathĩte mbajetinĩ ĩno kwelekela silikalĩ sya mĩtiũko. Speaker, we in this Senate pass a very useless bill called the disbursement schedule every single year. Not a single year has the National Treasury, led by that John Mbadi, Honorable Speaker, ever, ever honored the disbursement schedule that we pass in this house. We are basically, we just pass these laws to tick boxes. When has the Treasury, the National Treasury, ever complied with that disbursement schedule? Maseneta kĩvathũkany'o maineena nthĩnĩ wa syĩkalo sya mbunge ĩsu maweta kana ona kũtw'ĩka manendekethetye silikalĩ sya kaũnti ivathĩwe silingi bilioni 454, mbunge ĩsu nĩkwatĩanĩie na mbunge ya katĩ kana silikalĩ isu sya kaũnti syĩtha ivathĩwa silingi bilioni 428 kuma silingi bilioni 415 sya mwaka mũvĩtũku. Na vala seneta wa kaũnti ya Kitui Enock Wambua Kĩĩo waweta kana silikalĩ ĩthĩĩtwe ĩte na kwĩyumya kũkwata mbau mothũkũmi ma silikalĩ sya mĩtiũko, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo sya kũvatha ilavia isu. So yes, we have sent 13 billion additional to county governments, but the national government has decided that 11.7 billion Kenya shillings of this money that we are giving you is going to KIPES. And there's nothing the county governments can do about that. What about a reversal of that situation? Where then, if the national government has decided that they are going to co-fund these projects, why can't they calculate the amount of the co-funding from the national government and release it in one lump sum? Maseneta aa nĩmaweta kana ve na vata mangavana kwĩyumya kũthũkũma ene nthĩ ta nzĩa ĩmwe ya kwonany'a ũthũkũmi wa ilovia ila ivathĩtwe kwelekela ũthũkũmi ũsu, na vala maweta kana mangavana amwe methĩĩtwe maitũmĩa ilovia sya ene nthĩ ũndũ vataĩlĩte. And Madam Speaker, we have just come from a very ugly and unpleasant situation with county governors, where a section just decided that they would not want to be held accountable for the resources that are allocated to them. Madam Speaker, it should be noted by the county governors that accountability for national resources, for resources allocated to county governments, including resources from own source revenue, accountability for those resources, Madam Speaker, is not a favor to the Senate, is not a favor to the people in the counties. It is a constitutional obligation. Ĩngĩ atongoi aa nĩmaweta kana nĩmekũendeea kwĩka ũkunĩkĩli ũndũ ilovia sya kaũnti syĩthĩĩtwe itũmĩka kwĩkĩĩthya kana Akenya nĩmakwata ũthũkũmi nesa. And therefore, when it comes to funding of counties, Madam Speaker, there is still a challenge. I want to associate myself with the speeches of Sifuna and say that we want all devolved functions devolved fully. But when national government is still holding certain functions and are not devolved fully, then we are unable to devolve the functions and the money to follow. If we devolve the functions and the money, then there will be enough, Madam Speaker, for the counties. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ twa mwaka mweũ. Twĩsonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaweta ũwau wa Ebola ũla wĩ nthĩ ya Congo nĩ ũwau waĩlĩte kũsiĩĩwa mũno vaa Kenya, o ũndũ ũmwe na nthĩ ila ingĩ, vala waweta kana nthĩ ya Kenya nĩyĩkĩte walany'o mwaĩlu kũĩkĩĩthya kana nĩyokitana na ũwau ũũ wa Ebola ethĩwa nũkumĩla vaa Kenya. Mũsumbĩ aneena ũũ e nthĩnĩ wa ndambũka yake ya nthĩ ya Finland kavindanĩ kala ekomanĩte na mũsumbĩ wa nthĩ ya Finland, Alexander Stubb, kũtwaĩsya ũneenany'a ĩũlũ wa viasala, ũtũĩka wa matukũ aa, kĩsomo, ũima wa mwĩĩ, o ũndũ ũmwe na mũuo. Titus. Neena akomanĩte na mũsumbĩ wa nthĩ ya Finland, Alexander Stubb, nthĩnĩ wa ndambũka yake nthĩnĩ wa nthĩ ya Finland, Ruto nĩwaweta ũwau wa Ebola ũla wĩ nthĩnĩ wa nthĩ ya DR Congo ta ũkonetye nthĩ ya Kenya o ũndũ ũmwe na nthĩ ingĩ, vala waweta nthĩ ya Kenya nĩyĩyũmbanĩtye nesa kũkitana na ũwau ũũ ethĩwa nũkumĩla. The Ebola case in DRC is a source of concern for Kenya, as it is a source of concern for all people globally, in our region and globally. And as a responsible nation, we took the very early steps of making sure that we organize ourselves, we prepare ourselves, to take head on whatever situations that would come our way with respect to this pandemic. We have set up along our borders, especially borders that have people who cross from DRC. And just for context, we have thousands of Kenyans in eastern DRC. We have soldiers in eastern DRC, and it is natural that for us as a nation, we need to prepare ourselves. So we have set up 23 isolation units, places where we can deal with this challenge. O ĩngĩ Ruto nĩwaweta kana nĩmakĩĩthĩlĩĩla saa ii ĩtina wa nthĩ ii ilĩ kũkwatĩanĩa kwaĩlya ũkwati, ũalyũku wa nzeve, ũtũĩka wa matukũ aa, ũiiti, kũseũvw'a kwa myanya ya mawĩa, kũthanthasya maviasala, o ũndũ ũmwe na kũtwaĩĩsya maendeeo. We have further signed a memorandum of understanding on cooperation in the areas of circular economy, bioeconomy, and climate change. This partnership will strengthen collaboration in environmental sustainability, climate resilience, resource efficiency, and green growth while supporting our shared commitment to climate action and sustainable development. We agreed to deepen cooperation in health, including universal health coverage, maternal, child, and mental health, medical research, and the local manufacture of essential medical supplies and vaccines. And I also shared Kenya's ongoing efforts under Taifa Care to ensure accessible and affordable healthcare for all citizens. We agreed to strengthen trade and investment ties and accelerate implementation of the Kenya-European Union Economic Partnership Agreement, to which Kenya and the EU are signatories. I thank His Excellency the President for facilitating engagement between our business communities and creating new opportunities for commercial cooperation, and we will be engaging with the business community in the course of this visit. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Titus Makau. Mũthenya tũisonga na mbee, mũtongoi wa kyama kya ODM Oburu Oginga nĩwathingĩlĩĩla kana mo ta kyama kya ODM maendee kwĩkala nthĩnĩ wa silikalĩ ya broad-based. Aineena kyathĩnĩ kya kũvoya mwĩĩ wa mũtũtia Professor Shem Oyoo Wandinga, Oburu easya kana mũtũtia Raila Odinga amatie walany'onĩ ũũ wa broad-based na ena mũĩkĩĩo maendeea kũthũkũma na Mũsumbĩ Ruto ĩtina wa ũsakũani wa mwaka wa 2027 makeethĩwa silikalĩnĩ. We are moving on as ODM and we are together in the broad-based arrangement with the current government headed by Dr. William Samoei Ruto, and that is where our late brother Raila Odinga left us, and we are going to be there. We are going to continue to work together for the future of our people. We want to build a Kenya which will move nearer the first world. We don't want Kenya to remain where it is. I know our democracy is so vibrant, and I like it that way. Let us continue in that vibrancy and let the best man win. But we are sure in our arrangement that we are going to seize power in 2027. Mũsyaĩĩsya, tũitanĩsye na maũvoo asu ma Oburu na power, twĩthi ũthyũmũonĩ. Nĩ ũkũlĩtye, nũkwĩtĩkĩlana na maseneta kana mbunge nene nĩkũvinyĩĩa ũthũkũmi wa silikalĩ sya mũtiũko 23115? Mũtongoi TV yĩ kwanza, aingĩ moo nĩmoolwe nĩ mwene nthĩ nĩ kwĩyenda, matukũ moo nĩ matele. Nĩ Buda Katanga. Nĩ mũvea, twĩthi ũthyũmũonĩ, nĩtũkĩte. Ongelanga maũsyao na Dehus Kenya, nũndũ vaa Dehus Kenya twĩna ũtaalamu wa myaka mingĩ wa kuma nthĩ yonthe ĩũlũ wa kwongelanga maũsyao ma indo kwa kũseũvya lĩu mũseo ũla ũtatĩtwe na ũkatũmĩwa nĩ aĩmi kuma nthĩ yonthe. Twĩna complete feed, ũla nĩ lĩu wĩ tayarĩ na wĩna mandĩni onthe me mavulanie makaseũvya lĩu ũmwe. Twĩna concentrates, ila aĩmi mavulanasya na malĩu ala methĩaa namo ta mbemba kana mavia, nĩ kana kũsũvĩa ngalama ya ndĩthya. Na twĩna speciality feed, ũla nĩ lĩu wa ndĩthya ila ikwĩana. Twĩna lĩu wa ngũkũ sya broiler, kũsyongela kĩlo na kũĩkĩĩthya nĩsyaneneva mĩtũkĩ. Lĩu witũ nĩ kuma kwa tũswii tũnini kũvika kwa ngũkũ nima. Twĩna layer feed, na ila itetheeasya ngũkũ kũlekya matumbĩ maingĩ na maseo. Twĩna malĩu ma ngũlũe sya mũika w'onthe ala matumaa ngũlũe ineneva nesa kwondũ wa nyama na kũsyaana nesa, yaani kũĩkĩĩthya waĩthya ngũlũe kuma yĩ nini ĩkasyaana nginya ũkesa kũmĩta kana kũthĩnza ĩkatũnga lato mũnene. Twĩna lĩu wa ng'ombe sya yĩia, nzaũ, malondu, mbũi, tũtena na tũsaũ. Malĩu maitũ maseũvĩtye kwongelanga yĩia, kũseũvya ũima wa mwĩĩ wa indo, kũĩkĩĩthya mũĩmi nĩweetha na ndĩthya yĩna vaita kwake. Kwa maũvoo mbeange kana kũthooa lĩu wa ndĩthya yaku, neena na Dehus Kenya Limited kwĩsĩla 0742521632, kana ũtũme email kwa info.ke@dehus.com, kana ũlike kwa website yitũ ĩla nĩ www.dehus.co.ke. Lukenya University nĩ kĩmanyĩsyo kĩnengetwe mavalũa nĩ Commission for University Education na kĩna courses sya undergraduate, diploma, certificate, masters na PhD. Ũka ũendeesye savalĩ yaku ya kĩsomo kwa kwĩka programs sya PhD in Education Planning and Administration, PhD in Geography and Regional Planning, PhD in Business Management na PhD in Agriculture. Ũka ũendeesye kĩsomo kyaku nthĩnĩ wa Masters of Education, Master of Arts in Geography, Master of Arts in History. Twĩna programs sya degree ta Bachelor of Education, Bachelor of Education in Early Childhood Education, Bachelor of Commerce, Bachelor of Information Technology, Bachelor of Arts in Public Administration and County Governance, na twĩna diploma na certificate courses. No wĩke Diploma in General Agriculture, Certificate in General Agriculture, Artisan in General Agriculture, ĩla nĩ ya KNEC, Diploma in Wildlife Management, na vilevile twĩna School of Health Sciences, vala ũtonya kwĩka BSc in Nursing. Twĩna courses ingĩ ta Diploma in Nutrition and Dietetics, vala twĩna Certificate in Healthcare Assistant. Ũka Lukenya University, Main Campus, ĩla yĩ Mũtitũ wa Ndei, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0790 444000, kana kwĩsĩla 0791 444000. Lika nthĩnĩ wa website yitũ, ĩla nĩ www.lukenyauniversity.ac.ke. Lukenya University, we labor for the benefit of future generations. Makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ vamwe na ene ianda mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩmaendeea kumya ũkany'o kana ũkayo kumana na kũlea kwĩanĩw'a kwa mĩtalatala ya wĩanĩu maũndũnĩ ma kĩsomo. Measya kana makili ma amanyĩw'a ala mekalaa na mamutha me mwanya methĩĩtwe maitiĩlwa nza. Ene ianda aa nĩmakũlya silikalĩ nene na ila sya kaũnti kũĩkĩĩthya nĩmathũkũmĩthya mĩtalatala ĩla ĩkũĩkĩĩthya vai mwana o na ũmwe ũnatiwa ĩtina maũndũnĩ ma kĩsomo. Angela. Maũnung'unĩsyo aa mekwonany'a kũkosekana kwa mawalany'o me mwanya ma kwaĩlya kĩsomo kya amanyĩw'a ala methĩawa na mamutha me mwanya maumbũkie kĩkalonĩ kya maũndũ ma kĩsomo kya 16 kya kĩla mwaka na kĩla kyetete vamwe ene ianda kuma kauntinĩ ya Mombasa na Tana River, silikalĩ nene na ila sya kaunti ikũlw'a kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩĩa kũvinga yanya yĩĩ nĩ kana kĩla kana kavikĩĩe kũkwata masomo. Most of the challenges that face learners with special needs are schools that we need to increase the number of special needs schools in our county and even in the counties surrounding Mombasa, because most of the learners cannot access the schools due to distance and transport. Some of the schools have buses that have been donated, but they also face other challenges like fueling and insurance, and sometimes when they break down, there is no one to repair them. Catherine Wambiri, na ũla nĩ director mũvĩanĩ wa kũthũima maũndũ ma kĩsomo kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaelesya kana sukulu mbingĩ sya syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya nikosaa syĩndũ ila syaĩlĩte ũtũmĩwa nĩ amanyĩw'a aa nĩ kana kwaĩlya kĩsomo. So, a lot of learners also do not have mobility devices and other assistive devices, and most of them are very expensive. So, support is required to ensure that learners get the assistive devices that they need, and also registration, creating awareness to have learners registered with the National Council for Persons with Disability. Tunajua kuna uzito fulani mwingi ambao tuko nao katika mataifa, ya kwamba kupata zile data ya wale ya watoto walioko na ulemavu, na hizo ndio data unaona pia zinasumbua katika, haswa sisi ambao tuko mashinani. Tunaelewa kwamba tunapokuwa tunapangilia masuala mambo ya watoto walemavu haswa, tunatakikana kuwa na tangible data ya ili kuweza kuwapangilia. Kwa hivyo tuko na katika harakati kuhakikisha kwamba tunafanya ufuatilizi na kuhakikisha kwamba tumepata the accurate data ya kufanya operational. Ene ianda kĩvathũkany'o nĩmaweta kana silikalĩ nĩyĩkĩte malany'o me mwanya kũĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyaĩlw'a na nĩkyavikĩĩa kĩla mũmanyĩw'a, ĩndĩ kũanĩw'a kwa mĩvango ĩĩ nĩkw'o kwĩkusasya na kũtuma amwe ma amanyĩw'a mavikĩĩa kũtiwa ĩtina. Watoto hawa wenye tunasema kuna mahitaji maalum ama walemavu wanajumuishwa pamoja na wale wengine katika madarasa yetu. Lakini changamoto ambayo iliyopo haswa, madarasa yetu bado hayako vizuri. So zaidi zaidi pia ni kushinikiza serikali ili waweze kuweka madarasa ambayo yanaweza kukidhi mahitaji ya hawa watoto walemavu, pia wakijisikia kama wako sawa na wale wenzao. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mos. Tũthi kwa Boni, silikalĩ kwĩsĩla mũvĩanĩ wa kĩsomo nĩendeea kũkwata mbau maũndũ ma mathaũ ala mena mwanya mũnene mũtalatalanĩ wa kĩsomo wa CBE kwa kwaĩlya mũno mĩio ya kũthaũka wathi ĩla ĩkũtetheesya kũnoa inengo sya amanyĩw'a ala mena wendi wa kũsomea wini. Wĩtano ũũ umwe nĩ mwene kĩvĩla wa mathaũ sukulunĩ sya mũsingi kũya Kangundo, Daniel Ndunda, vala aineenea sukulunĩ wa mũsingi wa Kangundo DEB kavindanĩ ka masindano ma wini, waweta CBE yolotete vanene kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩmakwata kĩsomo kwa wĩanu. Ndeto syake sikwatwa mbau nĩ mwalimũ mũnene wa sukulu ũũ, John Ndambuki, ũla waweta kana inengo kĩvathũkany'o ikatethya amanyĩw'a kwaĩlya mĩkalĩle yoo myakanĩ yũkĩte. Boniface. Mwalimũ Daniel Ndunda aweta kana kĩsomo kya CBE kĩ kĩeleelonĩ kya kũea amanyĩw'a kwĩsĩla inengo kĩvathũkany'o, na ve valu kĩendee na ũkwatwa mbau isionĩ kĩvathũkany'o, na mũno masukulunĩ, kũĩkĩĩthya kana ũnĩ wa amanyĩw'a nĩwaĩla. Ni kushukuru serikali ya Kenya kwa kuwa imeunga mkono michezo, na katika CBE, tunajua michezo ni kitu cha muhimu sana. It is where our learners nurture their talents. Na kama leo tuko na michezo ya nyimbo, hii michezo inasaidia watoto to nurture their talents. They are also able to interact with others. They get exposed. They exchange views. And they are also able to learn from other learners when they meet. Mũũngamĩi wa ngwatanĩo ya KEPSHA nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kang'wĩ, John Ndambuki, nake aiweta kana amanyĩw'a mekwata mĩsingi mĩlũmu kuma ilasi sya nthĩ, na vai waĩlu wa asyai metĩkĩlya amanyĩw'a kwĩkala mĩsyĩnĩ kana kũvĩtwa nĩ masomo ma matukũ aa. Tene nũneethĩaa ve syĩndũ ila tũnasomawa. Yu music ĩla ĩkwinwa ũmũnthĩ tyo kwĩka, tyo kũsindana, yĩambĩĩa kuma kĩlasinĩ. Syana ikasomethw'a music, ikoka kũsindana, ikasomethw'a ball games, mĩvĩla, ikasomethw'a kũsemba, na ĩndĩ yu kaingĩ iisindana, na syana mbingĩ niendee na ũkusa talanta syoo kwĩsĩla ĩvinda yĩĩ ya CBE, ĩvinda ya mbathi, ya kũsemba, ya mĩvĩla, nĩtũona maikusa talanta syoo, na twĩmekwatĩsya kana myaka yũkĩte, syana ikeeka nesa na iketha syĩ sya kwĩkwatw'a. Na asyai, ngĩmũtũngĩa mũvea also nũndũ wa kũea syana na kũtũnenga syana nĩ kenda tũvundĩsye wĩthĩe kĩthĩo kĩla kyaĩ kya Mũkamba, kĩthĩo kya Mbaluya, kĩthĩo kya Mwĩkũyũ, kĩthĩo kyonthe kĩinatiwa, nũndũ nĩkĩumĩla nesa nthĩnĩ wa mbathi sitũ. Kwoou ndĩmũkũlya twende ũu alimũ, na nĩtũnga mũvea nũndũ walya matukũ aa alimũ, sukulu kwĩ na alimũ ma kĩla mũthemba. Twĩ na alimũ Akamba, twĩ na alimũ Ekũyũ, twĩ na alimũ ma Nzaluo, twĩ na alimũ kuma kona syonthe sya Kenya. Na kĩla mwalimũ alika sukulu aivundĩsya culture ĩla yoo. Aa me mwamba nĩmaendeea na ũkũlya silikalĩ kũnenge masukulu mĩio ya wini kana ya ũkwatĩlĩla mbau kĩsomo kya CBE, kũĩkĩĩthya kana vai na ũvungũlu kana ũvalũku o na ũmwe ũnakũsĩwa nthĩnĩ wa kũsomethya amanyĩw'a. I'd like also to appeal to the government this time round to support especially the music by providing the equipment needed, especially when it comes to some disciplines like percussions. We need some instruments, and you may find that to purchase them, they are very expensive. So if the government can chip in and provide these ones to the respective schools, it will help the learners to start early enough nurturing their talents, and this one they will be able to grow. As they grow up, they will be conversant with what they are doing and possibly become good people in future and able to support themselves through the practice they do in. Kuma Kang'undo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Mũnini wa Mũsumbĩ Profesa Kithure Kindiki easya ũthũkũmi wa nthĩ ya Kenya kũya Haiti nĩ wonany'o wa ũndũ nthĩ ya Kenya yĩendee na kũsangĩa kũĩkĩĩthya mũuo wa nthĩ syonthe. Aineenea mũsyĩnĩ wa Ilovi, ĩngĩ Kindiki easya nthĩ ya Kenya nĩyĩendee kwonany'a kĩthito kyayo kwa kũkwata mbau makundi ma nthĩ syonthe ta United Nations. Ayasya nthĩ ya Kenya yĩna wendi wa kwĩthĩa na maovisi ma makundi kauta ma nthĩ syonthe. Mũlei nũkũtũelesya. Aineena Wakatatũ kavindanĩ ka nthoka ya mũsumbĩ wa kĩkalo kya 80 kya mbunge ya Ngwa. Aineena Wakatatũ kavindanĩ ka nthoka ya mũsumbĩ wa kĩkalo kya 80 kya mbunge ya ngwatanĩo ya nthĩ yonthe ya UN, Miss Annalena Baerbock, mũnini wa mũsumbĩ Kithure Kindiki, nĩwaweta kana nthĩ ya Kenya kũnengana asikalĩ kũkitĩa nthĩ ya Haiti nĩ wonany'o wa kĩthito kyayo kũĩkĩĩthyanĩ mũuo wa nthĩ yonthe. Beyond our continental borders, Kenya's leadership in the Multinational Security Support, MSS, mission in Haiti is a testament of our proactive contribution to global peace. Kenya leverages this experience to strongly advocate for predictable, structured, and mandatory financing mechanisms for global peace missions and urges the international community to adopt equitable burden-sharing framework. In mitigating these contemporary threats, Your Excellency, Kenya highly commends the UN's deployment of peaceful alternatives under Chapter 6 of the UN Charter, particularly reinforcing the value of mediation through the good offices of the UN Secretary General. Kindiki aiweta kĩthito kĩu ĩngĩ kyonanĩtw'e kwĩsĩla nthĩ ya Kenya kũnengana kĩmanza kya silingi bilioni 140 kũkwata mbau wa maovisi ma ngwatanĩo ya UN mũsyĩnĩ wa Nairobi, vala ngwatanĩo ĩnenganĩte kĩmanza kya silingi bilioni 46 nzikaonĩ sya kũĩkĩĩthya Nairobi nĩyeethĩwa na maovisi mbeange ma ngwatanĩo ĩĩ. Kenya has demonstrated, Your Excellency, its concrete commitment to this vision through its robust support of the ongoing upgrade by the UN of the UN office in Nairobi. And I am pleased to note that the ongoing 340 million US dollars UNON capital expansion project has also been supported by the government of Kenya, so that as you modernize, upgrade, and expand the facilities of UNON, the government of Kenya has invested local resources to a tune of 1.1 billion US dollars into matching infrastructure. Nĩ livoti ya Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Na nĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, ũngĩ nĩ Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ. Nye nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ, mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana kwĩkwatwa kwĩthwa matu na ũsisivu. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katwandi kĩlĩ 15 kũvikĩa 22. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masanĩ ma kĩoko. Sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katwandi kĩlĩ 18 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa ũsisivu mũnini masanĩ ma kĩoko. Sua na matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katwandi kĩlĩ 19 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatwa kwĩthwa matu masanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katwandi kĩlĩ 16.